Ава sizden Allah razı olsun. Mına uşunday baldardı tarbiyalap östürüp, Kur'an ilimine berip, buna Kur'an jattap, inşallah kıyamet günü şafaatçınız bolot. Süyükte Peygamber'i sүйünçülөгөн ulumuz inşallah tacı giygizet. Bana bul dünyada Kur'an'a hizmet kılıp, elden maktosuna tatuktu olup hizmet kılıptır. Kuday talam güç kuvvet versin. Бұл мешітіміз Құдай қаласа былтыр 2025 жылы башталған иншалла, апрель айында башталған. 1 жыл болды, мына ушул авалга келди иншалла. Maşallah. 3 кабаттан турат. Ичинде китепканасы, гостиниялары бар, имамдардын отдельный комнаталары бар. Аста подвалда медреселер менен бардык шарты менен каралган иншалла. Улусу бардык ичинде. Асты кабаты эмелер. Подвал. Подвалдын ичинде аялдар, кыздар, жаш балдарыбыз медресе кылып сабак ала берет бул жакта иншалла. 2000 адамга болжолдуу түрдө жасалып атат иншалла. Ичине сыйымдуулугу 2000 адамга жараша иншалла. Бул дагы ушул жамаатыбыздын атынан ушул байкелер менен бирге ушул элибиз бирге кылып атат иншалла. Үстү крышасы жабылды Кудайга иншалла. Мунаралар курулуп, азыр ичиге эми кирип атабыз иншалла Кудайга иншалла. Жакынча Кудайга иншалла 1,5 жыл, 1 жыл ичинде бүтөбүз. Иншалла ушундай ниетибиз бар. Алла насип кылса. Кудай кааласа иншалла. Allah razı olsun. Kançalık köp Allah Taala'nın yürüyor kurulsa Kongo dindarlarga şonçoluk jakşı da tasırım. İnşallah. Bizim sүйүнгөнүбүз эми акыркы мезгилдерде ушундай эскилиги жеткен мечиттердин ордуна заманбап мечиттер курула баштады. Мына бүгүн уже 3-чү мечитке биз көп болуп атабыз. Бул дагы кабар берет биздин коом, биздин жамаат иншалlah диндарлашып баратат. Dindarlaşıp baradet. Allah'ım kutlu olsun inşallah. Amin. Salatan tunjina biha min cemi'il ahval wal afat wa taqdi lana jemi'al hajat wa tutahhiruna biha min jemi'is sayyi'at wa tarfa'una biha 'indaka 'ala darajat. Amin. Wa tuballighuna biha aqsal ghayat ya mujibat da'wat walhamdulillahi rabbil alamin. Kudayım uşul meçitke demirçi bolgan, jakından janaşıp kol kavuş kılıp salım koşkon musulman bir tuğandar özüňe malum. Allah ошол бир туугандарыбыздын хайыр иште жумшаган кайрымдуулугун өзүн кабыл кылгын. Бир туугандарыбыздын иштерине ийгилик береке бергин. Мына ушул жерде башында турган карекебизге Кудай Таалам күч кубат берсин. Ушул иштердин баардыгын иншалла акырына чыгарып, иншалла ошо ачылыштарда, жакшылыкта келип кызматында бололу. Алла Таалам сиздерден разы болсун, ишиңиздерге ийгилик береке берсин. Allah. Урматтуу муфти Hazrat, кичине атам. Машалла. Ушул мечит, медресе башталгандан бери атам мен неме кылып койгон. Ушул жака кызмат кыл деп арнап койгон биздечи. Атам ушул. Ава sizden Allah razı olsun. Mına uşunday baldardı tarbiyalap östürüp, Kur'an ilimine berip, buna Kur'an jattap, inşallah kıyamet günü şafaatçınız bolot. Süyükte Peygamber'i sүйүнчүлөгөн ulumuz inşallah tacı giygizet. Bana bul dünyada Kur'an'a hizmet kılıp, elden maktosuna tatuktu olup hizmet kılıptır. Kuday Taala güç kuvvet versin. Sizden de Kudayım razı olsun. Allah razı olsun. Amin. Gelip bana dua verip durganınızda özü bizge çok güzel oldu. Allah razı olsun. Rahmat hareket. Allah razı olsun. Allah razı olsun.